internasional. Bukan saja dunia Arab, akan tetapi juga negara-negara Eropa, Amerika, dan Darussalam melalui merosot ekoran daripada kehadiran kuasa Eropa, khususnya Inggris, Belanda, dan Perancis, termasuk juga Amerika Serikat, serta bersaing memperebutkan kuasa politik, keamanan, dan ekonomi di Sumatera, yang pada masa itu Kesultanan Aceh. Bak peugah haba na sang Malaya ata ayah teuh. Nyan masalah han mampu diselesaikan lé ureuëng tuha P. Nadi. Watée bak peugah haba nyoe kumé bak mahkamah internasional, bak mahkamah nyoe, masalah peudamé ureuëng teumupoh lam internal han mampu. Peugah haba kan, luwa nanggroe, oh tacék taloe kieng ngom. Ho ka kram, ci ka usulkan bak Perdana Menteri kah nyang imé bak mahkamah internasional nyan. Yue peuselesai masalah Bang Hasyim sesuai dengan organisasi PNAD. Oh, tadeungoe peugah haba nah. Sang Malaya ata ayah teuh. Bang Hasyim geupoh na ikeue PM geupoh. Nyan han mampu diselesaikan. Laén peuteubiet su lam PM leubeh gét diseumupoh sama keudroe aneuk bangsa. Meunan corak. Bawai lom kram. Ho ka si Ikram. Ho ka si Ikram ureuëng jamaah PNAD. Bak geupeugah lé Teungku Ikram nyan nakeuh masalah pribadi. Oh lheueh tapeugah haba ngon po tuboh ngon Bang Hasyim, nyan nakeuh masalah internal PNAD. Ya, sampai repot ke geucabot kan, ho ka ureuëng tuha PNAD. Kram, ho ka ureuëng tuha meuntroe-meuntroe kah kram. Masalah nyan han mampu geuselesaikan sampai uroe nyoe Bang Hasyim hana geuniet na lé meuntroe kah. Bahkan iteubiet langsung su dari Perdana Menteri PNAD. Ha, ék tapeudamé bah inan i simupoh sama-sama keudroe. Meunan calon pemimpin. Meunan pemimpin nyang sanjong lam PNAD. Dibiarkan aneuk bangsa ipoh, empoh seumupoh sama keudroe. Watée tatanyong bak nyang po tuboh kan, kon masalah pribadi, tapi na ureuëng laén nyang beurani peugah nyan nakeuh masalah pribadi. Tatanyong bak po tuboh geupeugah nyan nakeuh masalah hai rapat lam PNAD, masalah tuléh nan bak keureutah daripada keuchik Dahlan. Jadi nyang po nyang tukang seumupoh nyoe geutanyong bak po tuboh, soe tuléh nan lôn lagée nyoe? Hana lôn tuléh. Seuôt PM. Nyan nakeuh laporan daripada keuchik Dahlan. Nyang tukang seumupoh han teurimong, langsung jak poh roh nyang si korban. Oh nyan si korban peugöt repot polis. Beudôh meuntroe-meuntroe dalam PNAD peuet droe ureuëng jak meurumpok ngon si korban, jak cabot laporan nyoe akan taselesaikan secara adat, secara internal lam PNAD. Sampai uroe nyoe hana. Oh nyan geupeugah lom lé meuntroe lam PNAD. Nyoe PM seulama droeneuh na inoe, sigohlom neuwoe u Denmark, nyoe masalah nyan peuselesai. Nyan, saat teuk watée ka neuwoe droeneuh keudeh u Denmark, nyoe han mungkin kamoe peuselesai, karena keujadian nyoe dikeue droeneuh PM. PM leupah tanggong jaweueb. Oh lheueh nyan geupeugah lé si korban, meubak meuntroe huköm mantong hana diseurahkan masalah nyoe. Meuntroe huköm peue keuneuk gak peuseuleusoe teuma hana geuseurahkan lé PM sabab keujadian dikeue PM. Bahkan ipeuteubiet su lé PM, alah hai, meunyoe hai tem damé ka keuh lah bah seumupoh sama keudroe. Meunan pemimpin yang membiarkan sesama aneuk bangsa poh seumupoh. Nyan pemimpin harus disanjong-sanjong. Nyan peugah droe lom, lôn PhD, PhD S3. S3 bak UKM, PhD. PhD, doktor lom, bagian sejarah lom, kan? Mampu kupeudong saboh nanggroe kana meuntroe nyoe, meuntroe hana ada pun meuntroe, meuntroe keubeue, meuntroe kaméng kan, habéh mandum meuntroe ai suntik. Tapi masalahnya hana mampu. PM leupah tanggong jaweueb, nyan sidroe pemimpin. Bawai jih ngon ié keudeh u laôt. Ureuëng nyang dalam nyoe habéh mandum geutanyong bak Teungku Hasyim. Geutarek laporan polis bukon beumakna nyan ka damé. Muphom droeneuh? Ha, geutarek laporan polis lé Teungku Hasyim karena na inisiatif daripada ureuëng tuha PNAD untuk geupeudamé, tapi sampai ahad uroe nyoe hana istilah damé. Muphom droeneuh? Hana geumé ureuëng nyang poh Teungku Hasyim geumeurumpok ngon Teungku Hasyim geupeumat jaroe. Hana istilah na peusijuek, hana istilah peue na ureuëng sakét peuubat ini tu, hana istilah. Jadi kiban cara droeneuh neupeugah damé? Meusé lôn jinoe lôn poh droeneuh, kan? Droeneuh neupeugöt repot bak polis. Neutarek repot bak polis. Berarti ka damé tanyoe dua. Sedangkan antara lôn ngon droeneuh hana tamumat jaroe. Hana lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Meunan damé dalam bentuk sistem PNAD. Meunan rasa tanggung jaweueb ureuëng PNAD. Nyan bansa kram. Kaseb watée konflik jameun ipoh lé Pai. Bék meudeh poh seumupoh lé nyan lagée tapoh manok. Beuna rasa tanggung jaweueb bacut. Pakiban geupeuseuleusoe masalah. Sedangkan PM mantong kan ka geuwoe u Eropa keudeh, ka geuwoe u rumoh keulayi. Di saat na PM inoe di Malaya, han mampu geupeuseuleusoe, bahkan geupeuteubiet su lé PM. Meunyoe han item damé, bah meunan item simupoh sama keudroe-droe, bah meunan imeutak sama keudroe-droe. Peue nyan beutôi sidroe-droe peumimpin organisasi? Setiap nyang tapeugah hai dalam organisasi, kan na peraturan lam organisasi. Keujadian ikeue nyang mulia lam Perdana Meuntro PNAD. Kan? Na meuntro-meuntro laén, meuntro nyoe, meuntro jih hana teupeue bak meuntro nyoe, suntik keubeung, suntik kaméng, suntik leumo na inan. Kan? Tapi hana geuseuleusoe. Jinoe pakiban lam cara geupeuseuleusoe. Geuanggap lé ureuëng nyan nakeuh masalah sepele. Masalah poh seumupoh dalam organisasi nyan kon masalah sepele. Meunyoe teusesuai organisasi, rapat malam nyan nakeuh rapat negara PNAD. Seumupoh dalam parlemen, dalam parlemen negara, dalam sidang paripurna, seumupoh. Kiban cara tapeugah masalah nyan masalah sepele? Peue hana muphom organisasi malam nyan? Jinoe hana lé damé, nyan pane dalam damé. Nyang si korban mantong ka leupah tangan jinoe alah. Hai lé lôn pike, karena pakon ka lheueh lôn kalon sekian uroe, uroe meugantoe uroe, ka meugantoe minggu, hana respon daripada ureuëng tuha PNAD. Kiban cara, nyan geupeugah droe PM, geupeugah droe lom geuakui kana struktur ka meuntro nyoe, hana teupeue meuntro ka, meuntro suntik eungkot, suntik leumo, suntik kaméng, hana teupeue meuntro ka, that jai meuntro. Tapi buet han selesai. Nyan sebagai contoh bak ureuëng tanyoe bansa Aceh. Peureulée keu peumimpin tapi han mampu menyelesaikan masalah sekecil apapun. Kiban cara tapeugah peumimpin? Laporan ka lheueh geutarek, laporan ka lheueh geutarek. Awak trok syara-syara peuet droe geuh bak geuhnyan maka jitarek laporan. Kana pakon geupike keu bansa cit, pakon geupike bansa geupike lé gobnyan. Kadang eunteuk ijak peupadum droe teumasok PM geupeuseuleusoe seucara jamaah. Nyata jih hana, wajar geutarek. Meunyo sangkira geuteupeue nyan meugeutarék hana. Oh, jadi di geutanyoe disinoe jeuet tacok saboh keusimpulan, sidroe peumimpin deumi rakyat gohlom layak jeuet keu peumimpin. Meunan lah takalon meunyoe meunurot ureuëng droeneuh, komplain bunoe kon kan. Ha, nyan lôn setuju peue nyang takalon, tadeungoe bunoe kon dan peue nyang peundapat droeneuh beutôi. Jadi, nyang keuh sikap nyan keuh nyang seubeuna jih nyang peureulée bak keupimpinan-keupimpinan nyang galak taduek keu peumimpin, gaséh sayang nyoe keuh dikeue nyang payah tapeuduek. Setiap susah rakyat, beureumasalah rakyat, nyang geutanyoe ka rela taduek keu peumimpin, nyang keuh nyan payah resiko payah tapeuseuleusoe tanggong jaweueb geutanyoe peumimpin. Jadi, disebabkan ata nyan hana dan lôn turi nyan, Yusra Habib, rakan-rakan sideh di Denmark pih peugah, inoe di Denmark mantong bèk lé an jak pimpin bansa Aceh, bansa boh Aceh. Meunoe Denmark mantong padub khan ureuëng mantong hana sinkron deungon masyarakat. Jadi, di sinan keuh, maka hana taseutôt laju di geutanyoe. Teungoh takalon peue geupeulaku teuntang peujuangan. Jadi, nyoe saboh bukti nyang bahwa gobnyan hana keumampuan untuk geuneuk pimpin bansa Aceh. Sabab bansa Aceh nyoe cit ureuëng beuhe tungang bana. Nyang hana paih-paih han ék tapimpin. Jadi, nyoe ka deuh bukti nyang bahwa gobnyan han ék peumimpin. Patut jih ureuëng nyang trom nyan payah cok tindakan. Ya leh, lheueh cok tindakan baru lakée meu'ah. Ha, kon lakée meu'ah mantong ureuëng nyan mantong dalam jamaah keupimpinan PNAD nyang meusiah haba geutanyoe dua lah. Jadi, lheueh cok tindakan, peucat ureuëng-ureuëng nyang trom nyan, baru lakée meu'ah. Kon lakée meu'ah mantong nyoe balong. Jadi, hana cocok ju. Jeuet lah meunan. Hai, lôn pih ka kujampu urusan cit nyoe. Oh, meunan ah. Meudeh kon PM bèk lagée nyan geuh nyan. Hai, teuneuk pikheun ureuëng meupaké keu PM. Ha, ban. PM pih saboh macam jih kadang. Kiban geupeugah negara. Dum dalam internal droe seumeupôh inan ikeue nyang seubeutôi jih hana patôt ata nyan nyang keujadian ikeue PM ikeue negara. Nyan kan ikeue PM nyan. Meuseu andai kata lôn peugah na Wali Hasan Tiro, tameulhö ikeue Wali Hasan Tiro, cukup aéb ata nyan nyang seubeutôi jih. Aéb that-that nyan. Nyan ban. Beurarti jih ureuëng nyang geupeuduek lé PM keunan, ureuëng hana akhlak, hana utak. Nyang ureuëng nyang peuduek keunan. Nyan PM. Jadi ureuëng nyang hana akhlak, hana peutamong lam peujuangan. Bék lé, nyan kan harus geuhargai PM seubeutôi jih. Bék geuhargai Teungku Muhammad Hasyim. Ka Teungku Muhammad Hasyim hana geuhargai, oke lah, hana masalah. Tapi geuhargai PM. Tapi meunyoe ikeue PM hana geuhargai, berarti jih nyan peue tapeulara aneuk sigam nyan lom. Nyan bang, kupeugah bak si Amri ka. Tak pernah cah kupeuklam ka. Makanya kutanyong bak droeneuh, poh 3 malam hana deungoe kupeuklam ka. Hana deungoe ku. Oh, pike nyang keunyoe, keuneuk telepon PM, keuneuk peugah bak PM mandum. Ya, ban. Ikan nyan pih hanjeuet meunan-meunan negara. Nyoe gohlom maté musoh, nyoe ka maté droe keudroe-droe. Teuka lôn kupeugah awai kon. Bak PM ka lôn kupeugah awai kon. Nyan ban meunan. Nyoe droe teuh teungoh tameugöt-göt, inoe teungoh tameupakat-pakat kiban. Nyoe droe keudroe-droe ka taseumeupoh inan. Hana peue urusan. Peukara dana nyan, audit dan segala macam nyan taselesaikan inan. Peue teuma nyang seubeutôi jih cikon ikeue PM payah selesai. Bék lah geujak peugöt lagée nyoe, bék lah geujak peuhadu-hadu domba le, that kudeungoe geuh nyan pih geupeuhadu-hadu domba ureuëng nyang dalam inan. Tapi lôn nyang peureulée keuneuk peugah droeneuh Teungku Muhammad Hasyim, nyoe kudeungoe haba nyoe ka degé ku, dari Buklam ka degé seubeutôi. Haba, beutôi kupeugah. Keunong droeneuh nyoe lagée keunong ateueh ureuëng chik lôn. Neupatéh, demi Allah kupeugah bak droeneuh Teungku Muhammad Hasyim. Maka jih nyoe, keuneuk tanyong lé bak droeneuh kiban kasus nyoe ka lheueh kuteupeue lagée nyoe ka nyang ka neupeugah lé droeneuh. Lôn akan kupeugah bak PM, akan kudeuek bak PM. Kon masa jih ka kudeuek PM nyang ka rayeuk that lôn. Ilôn hana meurusan ngon PM tadi. Ilôn meurusan ngon peujuangan. Meunyoe nyang hak-hak, meunyoe nyang batil-batil, nyan bak lôn. Timbang gasoe jeuet. Ya, ban. Sabab awai kan ka lheueh kupeugah cit bak PM. Teuntang hai saboh droe ka lheueh kupeugah cit. Ya, ban. Maka jih lôn hana kon hana kuhormati. Ya, ban, kon hana kuhormati. Tapi nyang nyoe-nyoe mantong, nyang kon-kon mantong. Ada kiban cara ada lam tuboh droe teuh teujadi lagée nyan. Nyoe cukup aéb oh. Cukup aéb oh. Ya, ban meunan. Igoe nyan pih saboh masalah lagée nyan. Hai, geukheun watée dipoh droe. Hai, peue ka geupeugah kah? Tingkat tikrek narit nyan singap mandum ureuëng seubeutôi jih. Berarti jih hana yum awaknyan ikeue geuhnyan, keu geuhnyan. Nyan mantong jih tanilai. Peue geupeugah droe PM man? Meunyoe bak lôn, mangat kon hana tapeugah droe nyan. Meunyoe tingkat nyan keujadian nyan, hana yum berarti jih nyan peue sama cit lagée droeneuh cit nyan. Nyan ban meunan. Meunyoe ureuëng ipiyum tingkat ibli ni mata mantong. Ibli ni mata mantong. Nyan yo, singap i, seugan i, uroe nyoe. Nyan meunyoe nyan duek nan ikeue nyang keureupang-keureupeueng lagée aneuk miet ipeugah na. Ada jih hana yum cit geuhnyan. Peue cit nyang ka hebat that. Ah, ban meunan. Lôn degé ku lagée nyoe, sabab pakon? Ureuëng droeneuh tiep malam lôn kalon. Padahai droeneuh lôn peugah bak PM uroe nyan. Nyan Teungku Muhammad Hasyim, lam na lam grup igoe nyan, lam grup kamoe nyan tiep malam kamoe membahas. Soe tem na item sigam nyan nyang soe nan tipon na. Item jih nyang meujaga malam tiep uroe peubi penerangan peugah peukara Aceh Merdeka. Hana tem, mangat iéh ngon peurumoh lagée jih deh. Ipike teuk 'oh uroe, bak kareuna hana buet itemike keu peujuangan. Itanyoe kon nyan tatemike. Uroe malam, lam buet, lam malam hana taéh, taistirahat, sampai teuk beungoh tapeugah, meuthon. Kon sibuleuen dua buleuen, kon simalam dua malam. Lagée droeneuh, meuthon ka. Neumeujaga malam, neupeugah, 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 neupeugah. Soe nyang na meukaleng ngon droeneuh deungon PNRD, kiban neubela droeneuh. Sampai jeuet karu ngon nyang hana pro keu PNRD. Nyang ban neubela teuntang hai PNRD. Tapi akhé jih, lagée nyoe keujadian Teungku Muhammad Hasyim. Berarti jih PM nyoe biet-biet hana utak. Lôn meunan laju Teungku Muhammad Hasyim, hai kuat teumah-teumah lé ureuëng Teungku Muhammad Hasyim. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Sabab pakon, ilôn ureuëng keureuja ateueh peukara nanggroe Aceh Merdeka nyoe kutusoe-tusoe ureuëng. Nyang hana keureuja jak cok teupik nan pih kutusoe ureuëng. Kutuoh cit. Sabab ka lheueh kujak ureuëng nyan keunan bak awak droeneuh keunan u Malaya. Ka kutuoh ju toh-toh nyang tem, toh-toh nyang peureulée. Na ureuëng bak droeneuh lôn peugah lom Teungku Muhammad Hasyim. Peugah haba Aceh Merdeka nyan payah tabayeue. Ilakée péng, payah tabayeue. Nyan na ureuëng laporan bak lôn. Ureuëng inan di Malaya laporan bak lôn. Nyan ban. Jih, kupeugah ilôn, kok lagée nyan. I kamoe ideh dalam nanggroe tiep malam sampai 'oh beungoh kamoe peugah haba Aceh Merdeka. Hana soe bayeue nyang na, i kamoe paket-paket abéh. Droe teuh sampai tumbang sakét. Dan paket-paket i kamoe abéh nyan mutang péng bak gob, lakée péng bak soe, pasoe pulsa lom peugah haba Aceh Merdeka. Nyan ban i kamoe uroe nyoe meupeugah Aceh Merdeka. Hana meulakée bayeue. Nyang keu inan di Malaya geupeugah lé sidroe ureuëng, nyoe hana kupeugah ureuëng, hana kupeugah ureuëng. Tapi akan ukeue teutap singoh kupermasalahkan ata nyan. Inoe hai pang meunyoe tapeugah Aceh Merdeka nyoe, nyoe hana péng hai tem peugah. Bak ureuëng nyang tem peugah Aceh merdeka nyan watée ihôi geutanyoe keunan, nyan payah tabayeue barô geupeugah haba Aceh merdeka. Nyan menteri lom, menteri dari periode lom. Mampu tapeugah, peue hana salah, beu ku ilôn. Ureuëng nyang ka kusöm-söm dari nyoe. Dumnan kriet peukara ileumèe Aceh merdeka keuneuk peuneubi peuneurangan keu bansa. Itanyoe peureulée tabi peuneurangan keu bansa, bék payah bloe, payah tapeuculok lom ulée bansa Aceh teuh bahwa peuneurangan Aceh merdeka nyoe mangat jih na jih singoh ka muphom, ka muphom tanyoe mangat jih teutap sayang tanyoe. Nyoe tabloe song ka bloe kan. Buet jak deungoe Aceh merdeka song ka bloe, nyang ka ideungoe mantong di peukabeh. Ureuëng deungoe mantong jinoe tabi pri Aceh, ileumèe Aceh merdeka mantong di peukabeh. Tajak bloe teuk. Maka jih han berkembang ata nyoe. Nyoe, kupeugah bak droeneuh, han berkembang nyoe tanyoe nyoe. Berkembang pih na di jeumaah nyan di dalam, upikeun nyang na di Malaya. Di dalam nyoe lé teubeuntuk lagée tafakum ata nyoe. Lôn nyang teupeu na dalam, mai lôn hana lôn peugah ata nyoe. Karena pakon nyoe hak daripada ureuëng droeneuh. Ma, bah meunan. Hana berkembang, jak pasapat KTP, baroesa keuneuk peugöt keu KTP. Nyoe awak nyoe trok sampoe Teungku Raja Kuala masa boh nyoe. Habéh meungeuluh mandum awak nyoe balong. Inoe dipeurlak nyan cit, habéh meungeuluh mandum. Ternyata jih ujong jih hana ata nyan. Habéh meungeuluh mandum. Cuma lôn peugah ka saba mantong, ka saba. Hana lôn peugah meunoe beudeh. Meunyoe lôn peugah meunoe beudeh, anco barokon ka anco ata nyoe. Nyoe, meunyoe mamak cit. Tapi ka teukeunong ateueh droeneuh lagée keunong ateueh ureuëng cit lôn nyan inoe lôn hana kuteurimong. Meunyoe barokon lah kutôb até kururot dada ku. Tapi meunyoe ateueh droeneuh keujadian lagée nyoe hana kuteurimong. Lôn bak PM akan kupeugah haba teuntang hal nyoe. Kutelepon gobnyan, keuneuk peugah haba ngon nyan. Kiban tanggapan bak gobnyan, meuranggaban kutem. Nyan ban keuneuk peugah bak droeneuh Teungku Muhammad Hashim. Bék lagée nyoe jak peulaku droeneuh ureuëng peujuangan, kôb hék neupeugét droeneuh buet peujuangan nyoe, uroe malam neupeugét. Lôn nyang teupeu, awak laén pui keupék-keupék droe jih po-po boh sagai. Peue hana kuteupeue mandum ban. Menteri-menteri nyang ka na inan, peue hana kuteupeue. Peutimang-peutimang bong lagée na, na, na. Meunyoe kupeugah na teuk, peururot, meunyoe kupeugah ka kuseubut nan, roh kuseubut nan teuk. Dum peuneurangan Aceh Merdeka nyang dari PND payah tabloe. Peue nyang peugah? Payah bayeue. Nyang peugah nyan, nyang peugah nyan ureuëng PND cit. Sampoe lôn hai pang meulaboh hai kubi péng lé keu gobnyan. Bak kujak deungoe, bak kujak peugah, kujak lakée ileumèe Aceh Merdeka bak gobnyan. Hai kubayeue lé, haba ilôn na aneuk na peurumoh cit empat. Tiep uroe jak lakée péng bak leupie bak lôn. Meunyoe na péng, na ipeugah haba Aceh Merdeka. Meunyoe hana péng, hanjeuet kupeugah haba Aceh Merdeka nyang bak kah. Meunan jawaban. Payah kabloe, nyoe meuhai that nyoe. Ileumèe nyoe. Nyang keu lagée nyoe keujadian. Nyang ban kupeugah bak droeneuh Teungku Muhammad Hashim. Lôn hana kuteurimong, Teungku Muhammad Hashim. Lôn hana kuteurimong ipeulakukan ateueh droeneuh. Droeneuh kuanggab lagée ureuëng chik lôn. Lôn han kuteurimong Teungku Muhammad Hashim. Lôn akan kutanyong bak PM. Peue gobnyan geupi-pi boh cit peukara nyoe? Dum anggota droe geuh han geuseuleusaikan nyoe. Meunyoe memang gobnyan geuseuleusaikan, tingkat hai, peue ka peugah geuh? Tingkat geukheun sikrek haba nyan, awaknyan meungerti mandum. Payah dicok saboh tindakan dari kabinet-kabinet nyoe. Karena gobnyan sidroe PM nyang berbicara nyan, sidroe raja nyang berbicara nyoe. Meunyoe nyan pih hana geubeurlaku, kiban keuneuk peubeurlaku teuntang hai Aceh nyoe. Berarti jih hana yum ngon haba gobnyan, peue nyang ipeugah, hana iteurimong dan hana ipiyum awaknyan. Awak nyang ipeuduek gobnyan pih hana akhlak. Ureuëng hana akhlak dikeue peumimpin jeuet teumeutrom-teumeutrom meunan nyan kan hana akhlak. Nyan ban tingkat gobnyan geujak peuduek ureuëng keunan. Ka geutanyoe nilai keudroe kiban gobnyan. Bék barokon watée tanyoe tasampaikan nyan bak gobnyan barokon. Mandum hana geuteurimong seakan-akan tanyoe di luwa dari PNRD watée tasampai nyan, tafitnah, tapancu. Tapi ka geulang keudroe geuh gobnyan. Berarti jih gobnyan cit hana yum nyan ikeue geuh inan. Ilôn meunyoe memang lagée nyan gobnyan pih hana kupiyum geuh. Baik kujak piyum that ureuëng ilôn uroe nyoe. Igeulôn ku hék cit kupeubuet. Maté ku beurokon kupeubuet ata nyoe. Demi untuk kujroh kugét nyoe. Sama-sama bangsa harus tameuhargai uroe nyoe. Meunyoe sama-sama bangsa hanjeuet tameuhargai, peue daya mubuet keunan. Nyoe bék lé ngon hon laén. Droe keudroe-droe ka anco. Ilôn ka kuteupeue anco PNRD nyoe dari watée kujak u Malaya kan. Ka kuteupeue dah. Inoe hana paih ngon si jih, si jih hana paih ngon si nyoe, menteri nyoe hana paih ngon menteri jih, menteri jih hana paih ngon menteri nyoe. Apa ka kuteupeue. Tapi han kuba narit nyan keunoe u dalam nanggroe. Han kuba. Meubak Teungku Armia han kupeugah. Karena pakon? Bék anco nyang ka reuloh beujeuet tapeugét. Nyan ban tujuan ku. Maka jih hana kupeugah sapeue, jeuet beu kuék dalam grup. Hana lé kuék lé nyoe dalam grup nyan. Kupeugah haba pakon? Roh kupeugah nanti ya tanyan. Watée ka ié teutrok tu, ié deungoe tu, roh kupeugah. Nyoe lagée nyoe ka roh kupeugah, ha? Karena ka dege ku watée poh droeneuh kudeungoe lagée nyoe, ka dege ku. Ka roh kupeugah. Meudeh hana roh kupeugah, mantong kusöm, mantong kurot-urot dada. Nyan ban meunan. Lôn han kuteurimong Teungku Muhammad Hashim. Droeneuh lagée ureuëng chik lôn uroe nyoe. Tiep malam tanyoe tameurumpok, tiep malam tanyoe tameupeugah-peugah haba. Droeneuh ureuëng tuha daripada kamoe nyoe. Lôn han kuteurimong ngon Mamak Cem. Bit-bit han kuteurimong. Keuneuk telepon PM, keuneuk peugah haba ngon nyan. Kiban jaweueb haba ngon nyan. Meunyoe kon awak ba, geuget nyan keuneuk teunak yak lét ma geuh. Lôn pih hana keuneuk tem peutimang-peutimang that na. Keu kuok tem kuok tem peutimang. Meunyoe dum nan hana nyan, hana yum ngon nyan ju. Meunan ju payah kuteunak ureuëng. Ya, hana yum ngon nyan ju. Teubeutôi jih geuh nyan setara deungon Wali Hasan Tiro. Tingkat geuh em mantong jeuet. Nyan yum that-that nyan. Tapi meunyoe nyan hana disegani keu geuh nyan, igam batée jih, hana yum geuh nyan, pénen na yum geuh nyan. Apalagi lôn di luwa dari pénen deh. Pénen aku piyum lom meunyoe lagée nyan. Nyan bah beuna. Jeuet, nyang meunan Teungku Mamak Cem, teurimong gaséh kali informasi bak droeneuh ka leubeh akurat that, ilôn peureulée informasi sagai bak lôn nyoe. Gét. Narit droeneuh lôn jaga bandum hana lôn seubar, nyang peunteng lôn peureulée kuteupeue tanyoe, sabab ilôn beutôi-beutôi Teungku Mamak Cem hana kuteupeue teuntang hai keujadian nyoe. Buklam barô kuteupeue. Nyoe han teungeut dari buklam kon nyoe. Karena droeneuh hana neubalah buklam kon, ka mungken droeneuh ka teungeut. Maka jih hana teungeut nyoe, peue masalah, kiban masalah, pakon keuneuk po. Pakon peue sabab nyoe? Sabab ikeue PM droe. Dua goe telepon PM buklam, hana geubeuet geuh. Nyang bang ubah padahai. Sampai na dipike nyoe, nyoe hana lé nombor PM, sampai buklam ju kuli dah nombor ju, nyang ban dege ku buklam ju. Nyoe hana lé nombor nyoe. Hana lé nombor PM balong. Nyang bang kuli dah nombor nyan tu. Buklam. Dua goe ku telepon hana geubeuet geuh. Watée lheueh kudeungoe haba nyan ku telepon nyan hana geubeuet geuh. Mukuli dah nombor ni yak lét ma geuh. Ha, lheueh ku teunak ngon SMS kuli dah nombor ju buklam. Nyang ban dege ku Teungku Mamak Cem. Jeuet lah Teungku Mamak Cem, teurimong gaséh, takot hana meu'oh gét Teungku Mamak Cem, teurimong gaséh kali na informasi barô. Tapakot jih Teungku Mamak Cem lôn hana kuteurimong droeneuh ipoh. Nyan mantong. Droeneuh ureuëng chik lôn. Jadi ipoh, ilôn hana kuteurimong. Meunan Teungku Mamak Cem, teurimong gaséh. Assalamualaikum.